Selamat hari Minggu madihita. Guarni mingguta sadarion ima minggu paduahon dung trinitatis. Dohot topik dipargugui jahu bado naposona. Tapuji matuhatta marede mahita. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, natuma palangit dohot tanoon, amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori mangulu do binahen ni parsihohotna marhapur siaon. Ala yang go dihalak perjahat, dangadong hasonangan, haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asa unang madeli hami, ujuro hapogo sutu hami.
Jala asa unang magopo hubay kami silihol-lihom na dinggani. Ujuro pasu-pasum tu kami. Ramo ti kami. Asa unang marpos ni roha kami tu arta na dihasianganon. Lehod di kami haporsiaon. Asa dohot kami perjabar di setianon ni akana porsia diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari kita. Hibur rohaku tu Tuhan Yesus, sudi nurungku di Tuhan Yesus, ihutonoku do Tuhan Yesus, daroau sumurut ben, say hutan dahon hapor tibion, siung di Kristus mahulut praton, say hutun dahon hapor tibion, daoloau sumurut ben. Patik ni debata di mingguon, imasian patik patuluhon dohot lapatanna, dang jadi dohonon guarni debata, yanggo sutore dalanna, aihona uhumna dosogot, akkana marsineang di guarna. Dia do lapatan ni oddo, ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita ulo mamurai, manang manulon-nolon, manang marujar-rujaran narwa, manang mangasi, marhite-hite guarni debata. Ai dina tersosak, dohok ditangyang, dohok dipuji-puji do si dohonon guarni debata. Atong rap mangido gugu mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon nahubar tupati mi. Amen. Mared debita. Sanggup Tuhan minade jamu, otot diri dibataki, uhir pati uturu hatinu, otot diri dibataki, miring sihon budi hororoni. Dahi sarto dikir didihon ma Tuhan abili otot diri dimatapi surutan di paluanaon paluama udibata bereng daging kutundi kadison paluama udibata teumang hambar di sorami isap di daging sandung diriki namalan sahituk tandibi paluama udibata. Tato potima dosata dia dopan di debata martang yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang. Para sirohan na sumurung midahami. Kuparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasion nami na gudang di jolom. Tatak mahami marhiti-hiti asini roham. Jala sesa madusa nami saluhutna. Alani pakkokop ni anak kakolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami.
Amin. Tabigima hata baga-baga taringut tu hasesani dosata. Roma hamu tu au asamangulu todimuna ninna tu Jehovah. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dadap botardo bahinokku songon itak. Nang pirara songon abit hasubah gabi songon hapas domuse hasangapum madidibata nadigijang. Amin. Mari dihita. Epistel di minggu sadarion ima nanienet sian 2 Korin bidu 4 ayat 10 tolu sahat tu bidu 5 ayat sada tajahama marsika sorin alai tong doto di haporsiauni di bagasan hami hobar tu natar surati na porsia duau ubahin na huwa tahon hami pe na porsia do umbahin na dohot hami makka tahon. Alai salhut nai alani hamudo asa asi rohai nalam tugadana di bahen natorob makorhon hamolateon na sumurung bahen hasangapon ni debata. Ai hapursuon nami namartiki jalanana yang porsanon ido patupahod dihami hasangapon na sumurung na lumubi hamuliaon na saliling-liling na. Ayoddo huboto hami dinatanggal bagas parlape-lapean nami nasiat tanon adong madihami inganan nasiat debata bagas naso pinauli ni tangan na mian saliling-liling na di Banua Gijang imasahat na martua do akan na tumangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Maredhita. Parang mihuingot hari
kom hapor siaw tai songon na hinati dakon ni dongata sa hapor siaw di sa dok pertibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tuma palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni Maria naga begabia siato di perbadia adorang suhabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus namate tarabajal limana di hau pinarsilang na tua tuba nuatoru rundui tanom na mula mengulu diare patuluho namanai tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo nasuha tu dosan disima ibana paima mula sogo tu tanoon manguhumi halat na mangulu doho namate au porsea itu di perbadia jala arong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dihak seni dosa doho dihatai namando mula mangulu sogo dagini hala nang mate doho diangoluan nasora sudah amin. Tabigima korsian punguan ina parari Kamis diuduti ama pertukuan.
Shalom. Titing namasa di huriata nasa mingguon sia Juni 2024 na parjolo dana nasorang. Di basa-basa hotu hatta do di keluarga Amang Darwin P. Samosir Inang Nurlianti sada dana bawa na di hari Sabtu sada Juni 2024 inganan nasida di perumahan Nuansa Indah nomor 44 Jalan Sumur Bandung 1 RT 05 RW 08 Kelurahan Harjamukti Kecamatan Cimanggis Depok atau UI 12. Napaduahon ruas nataba tajalo do gabe ruas ni huriata ima Amang Martin Jeremy Sormin tanggungan ni keluarga situa P Pasaribu Inang Boru Manurung Narosian HKBP Garoga Resort Garoga Distrik 2 Silindung inganan nasida di Jalan Rawabola RT 006 RW 07 nomor 32A Kelapa Dowetan Manang Wisada napatuluhon ruas Parguru tajalodo gabe ruas Parguru di huriata ima Sidang Marsedi Pardede inganan nasida di Jalan Sepakat Sada RT 007 RW 0 Sada Kelurahan Cilangkap Manang Wi 2 napaupaton nanaeng marbagas tik-tik paduahon naeng majalo pasu-pasu parbagason malo martogi Eko Dolo Saribu anak ni Amang William Dolo Saribu nahinan tubuh ni Inang Rouli Herliana Borhutahayan ruas ni HKP Menteng Atas Resort Menteng Sian Huta Jalan Menteng Rawa Jelawe nomor 20 Sada RT 006 RT 007 Kelurahan Pasar Manggis Kecamatan Setiabudi Jakarta Selatan Dohot Oroana Etrilina Boru Butar-Butar ruas ni HKP Cibubur Resort Cibubur Boru ni Amang Jasmine Butar-Butar tubuh ni Inang Elizabeth Sukasih nahinan Sian Huta Jalan Hidayah nomor 22 RT 012 RW 008 Kelurahan Kelapa Dowetan Kecamatan Ciracas Manang Wisia Pamasumasua di Patupa hari Sabtu 15 Juni 2024 di HKP Immanuel Kelapa Gading Resort Kelapa Gading masuk pukul sia WIB. Napalimahon tupak tuha perluan operasional huria. Sadarion Minggu sia Juni 2024 patuponi huria do papungu tupak bahe tuha perluan operasional huria siganu bulan di bagasan amplop. Tapasahat sial lasni roha songon parbueni hapor seauta. Napaonopon padidion nabadia sadario di Minggu sia Juni 2024 di permingguan pukul 10 WIB patu pauni huriata do padidion nabadia tuaka poso-poso yanakon ni ruasta torop nasida walu halak opat bawa opat boru. Napapituhon pemensiunan sintua sadarion Minggu sia Juni 2024 di permingguan pukul 10 WIB patuponi huria do paborhaton pensiun Amang situa Roger F. Lubis Inang Borugultum Manang Wi 2 alanong dapo tikina pensiun. Napawaluhon Parguru Malua tahun ajaran 2023-2024 dohot ibadah khusus sadarion Minggu sia Juni 2024 masuk mamuse songon nasomal Parguru Malua dohot ibadah khusus remaja. Napasiahon partangyangan wik hari Selasa 10 Juni 2024 patu pauni huria do partangyangan wik sada sahatu wik 12 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 sia wib nama jabui ima ruas wib pitu. Napasapuluhon Dewan Koinonia kunjungan gerejawi SPH sadarion Minggu sia Juni 2024 borhat do SPH ni huriata tu HKBP Bandung Barat
patupahon kunjungan gerejawi nani uluhon ni inang pendeta Ririn ML Sinurat STH. Sermon SPH mulai hari Kamis 10 Juni 2024. Sermon SPH ni Huriata masuk gabe pukul 10.30 WIB. Sekolah minggu dohot praremaja. Hari Senin 1 Selasa 17-18 Juni 2024. Patu poni sekolah minggu dohot praremaja do Bible study. Nani dohotan di sekolah minggu kelas 4, 5, 6 SD. Dohot praremaja kelas 7, 8, sahat tu kelas 9 SMP. Meringanan di gereja HKBP Cibubur, gedung sekolah minggu lantai 1. Pendaftaran marhite guru sekolah minggu di ganup kelas masing-masing. Seksi AMA hari Sabtu 22 Juni 2024. Patu poni seksi AMA do acara malam keakraban maringanan di gedung sekolah minggu Gloria di lantai 1 dimulai pukul 10 siang WIB. Napa 10 sadahon Dewan Diakonia seksi sosial tabuan maritangiakta akaruas ni Huria na di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di tik-tikta. Seksi kemasyarakatan hari Sabtu 15 Juni 2024. Patu poni Huria do marhite seksi kemasyarakatan ima pasahaton hewan kurban tu masjid At-Taufik RW 007 atau sekitar gereja dimulai pukul 10 WIB. Napa 10 hon panitia tahun okumene inklusif pesta gotilon HUT HKBP Cibubur papa 5 tahun 2024. Hari Rabu 10 sia Juni 2024. Patu poni panitia do pasahaton bingkisat tu ruas ni Huriata na yatim piatu dohot di Pabel. Dimulai pukul sia WIB di gedung sekolah minggu Gloria lantai sada. Napa duahon di pasaha matuaka seksi-seksi panitia laho patu pahon rapat. Napa tuluhon akagoar naung pasahato donasi spontanitas panitia tahun okumene inklusif pesta gotilon HUT HKBP Cibubur papa 5 tahun 2024 dohot partisipasi persembahan kasih panitia pesta gotilon HUT HKBP Cibubur papa 5 tahun dohot tahun okumene inklusif 2024 boy mata jaha naung adong di tik-tikta. Songoni matikting di mingguta sadarion, akatikting na mangihut, boy mata jaha natar surat di warta jemaat. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Tabigi kor sian wek walu diuduti kor wek 10 sada.
Maredehita uhut tapapungu piliata. Kuhiau Tuhan berhiteh kami.
batana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang ngasahat bihita tu minggu paduahon dung Trinitatis mahiti topik dipargugui jauh bado naposona. Tuhan menguatkan hambanya. Nah nenek sian buku sada Samuel bidu 4 ayat bidu 8 ayat 4 sahat rodi ayat 10 sada hujahau matuhita songonon ma tarsurat disi tapai utiut ma di bagasan rohata alani marluhut ma saluhut akasitua ni Israel manopot si Samuel turama akanin na nasida ma tu ibana idama nunga sarima tua anggoho jala aka anakmu dang dipaihut-ihut nasida aka dalammu oppe papema dihami sadaraja asa ibana manguhum hami suang songon saluhut bangso parbegu alesogu ni rohani si Samuel do hata nanidok nasidai sailehon dihami raja sada asa ibana manguhum hami jadi martangiang ma si Samuel tu Jahuba dungi nina Jahuba ma tu si Samuel tangihon ma suara ni bangsoi dadaho tangihon ma suara ni bangsoi disaluhu nanidok nasidai tuho aidadaho audo na binolokon nasida disi asa unang biau raja nasida suman tu saluhut pabahenan akana binahen nasida olat ni ari uju au manugihun nasida ruar sian Mesir rasi rasa sedarion saya ditarikon nasida au asa mangului akade batasi liban suang songoni dibahen nasida nang tuho ope tangihon ma suara nasidai asal takas di hati dakon jala dipasingoton ho tu nasida uhum ni raja nagumonggom nasida sugut dungi dipatolhas si Samuel sudi hatani Jahuba tu bangsoi akka na mangidu raja sianibana jala didokma oddo uhum si ingoton tu raja nagumonggom hamusugut buaton na do akka anak muna jala bahanon na mangiring-iring huretana dohot hodana asa marlujong nasida di jolo ni huretanai ido sahatna songon na boratate ido memang ngau pengen mulai alani neng marpesta gotiloni hita rupaning jadi ate ya amang ilang oras madihita adong do moluta parruahon di perdalanan ning uluta alay na bahasa ringan mau nate sian gudang aka hasomalata ni jolma buido konon sahiton hasomalanon hasomalan nata hasomalhon di perdalanan ning uluta tarlumubi adong do hira dua na ikon si pamanatotta buido gabi sahiton buido gabi hasomalan na hurang dingganon dia ma na duwe na parjulo dingolutta saya jupang dungulu na sohea puas ya saya adong do akana nggak pernah puas paning nungarong saya ada gabi naing dua ngarong dua naing opat neng 5 terus do songone ningot do na buron rupaning dakku boto hamuda anggo hami di huta saya huingot do oleh saya do sipatukku ido sudi tu balian tu sikola tu gereja ayah gereja do suhat ate kan begitu ay molo tu gereja ngai mana be ay sona pola dong partikian lau marhuta saya ada iba jala
Molo tu gereja ido patokan. Molo ido konoma nga sumabbe tu gereja na ngay mana be. Mananga habe na binakiru paning. Las doroha ala memang hola nido dipakai. Dangarong keberatan iba. Dakku boto pengalaman tak berbeda. Ate. Ala na se berbeda-beda doa kajolmon. Sian pardo pahat taipe berbeda do. Hamu akai nai buru-buru do hamu kan begitu ya. Jadi nah do disi sipatu ni ba hula sada las doroha. Sipata adong madongan na sa sitong na marge do donganon. Ale sipata geto peulu sipata suguroha kan begitu. Mardala may bado sipatu ng 4 taonon rupaning. Didigi mapudine das bikang marupaning. Alay balaw doroha. Badang muru kiba paling ulan kasalate ay didigi horo do ba sipatu ko holaron do sipatu ko na ujung na dika-ika may. Dang pula may ilaw man do songoni. Pengalaman do. Pengalamanku deh. Ya, dungi mau di sekolah pesongoni dika-ika masipatuan rupaning. Jala las doroha. Ala buah dang pula dong halak na mengganggu. Ay roha masipatu mo dang pula dong mandok songoni. Najulu ate. Jala molosonari. Bahita mamaboto piga sipatu tamanginang. Marjeja di sini biru na belew na coklat do taklana asing rupaning. Asing tu pesta, asing tu gereja, asing tu arisan. Asing musema na yang tu marguret de rupaning. Ya, karena kurang puas kita. Angguna julu dihasabab podo nadong. Las doroha. Jala dinggat do perdalanan ngului ujui. Jala dang holan sipatui. Do tas. Na julu tas ni boleh seda do idu sudi do camping. Ya do camping au, aledang sahat. Aladang ado kepekku ujung na mulak mamusiaw rupaning. Ay di jalo hebeng tunai aho peda hola sikola pe ho ngadoli ho ni rupaning. Jadi dang apal haci ningulu ya mangkada adiate. Dak pala huaciti, dak pala huanggap haci ningulu, huanggap ima perdalanan ningulu rupaning. Tas pesongoni, abit pesongoni. Ido baju tu gereja terus gereja sian minggu tu minggu. Hape dirijen kur dua udah. Songona mang si tupul nakin. Dirijen kur dua. Nang pe mok songon dirijen kur dua tiki di hutan. Ale holani ma baju ku terus enggak masalah. Las doroha. Ala buah kebetulan dinggan kuri. Songon nakin korama pertukuan itu dinggan. Dak kubawa tala masuk ama stabuna di sigabi jago kuri rupaning. Dak kubawa to dah rupaning. Ale binering manakin para hari Kamis pe jago. Sair na pidinggan rupaning. Bereng masih Goliat do si Dauti ninna. Talu si Goliat. Saya tugus daging na. Dinggan ede na song-song ninang. Wik 10 sada. Dak 11. Wik 10 sada. Bahasa Sipiro do 10 sada. 11. Ale mo lo bahasa tu ba? Jadi bahasa namin, suatu buat tamu jo bahasa namin nate. Wik 10 sada di rupaning. Nah, ima pakorhon ni kemajuan ni. Saunari gudang dohalak dang puas. Tapi ring maju arta dijabutai dang cukup sada. Kenapa? Dang salai, dang dosai. Alai ima ngului. Ada kehidupan yang selalu tidak puas. Ima na parjulu. Napadua hon hasomalan manang sahid dihita naului ma membanding-bandingkan ya membanding-bandingkan na dia udok na dihalak saya dibering mana dihalak roi jurna rupaning no jago nih nutong kan dibering halakan apalagi saya huparo do maju amanginang dah hita parkur ya asing mah mulu superkur rupaning mulu hubereng songona jago kuri bangga dui bakan alai mulu so dinggan kuri melep anggona kinde gauru sudi jago tunga par jago do memang ate alai mulu hurang jago ru kurtai songona merdele pe melutus do mulaki rupaning alai mulu songona jago na kidak kubota non hubereng maju pertukuan ate atar songona non merdele do berkati. Ale hataku memang dah.
Na subuh biau gabung tu hamu alani kepelayanan nate. Ale mulate media mang tabunan sikat tu mana sida disiru paning ate. Nah, ada kesan diau sahih dui. Nah saya tak banding-bandingkan rupaning. Sering orang membanding-bandingkan untuk memotivasi bagus. Memotivasi dirinya. Ahido diajar hon aka encik tu hami, tu hita di tiki perguruan manang di persekolahan. Lihat kalau mau maju orang yang di atas. Belajar dari orang yang berhasil. Dengan do termotivasi hita. Tapakke na berhasili na jumago siya kita gabi motivasi di hita untuk mencapai tujuan. Dengan alai sipata mangapia du hita. Gabi ta solido. Ujungna ay bahasa songoni di betu hatuau. Happy berjuduau do akalan asing. Ujungna gabi busi sao mahita. Ia halakan jago. Audak yang mengapian tua kana berhasil apalagi nahona takupi maaf. Ya, nasonari akan mantan-mantania teh. Saya hubereng maama ngasin rohi do mainat tanah buru harahak muse. Kan begitu. Do gelengna. Do sudi masuk sudi itu pengadilan. Dang mengapian audisi. Ngai sudi be dijo narakui bagasan itu karena dia membanding-bandingkan dengan orang lain. Mengapian jalan maul bersyukur ido sahih ni jolma membanding-bandingkan rupaning hasomalan nahurang doya manginang ikon tap parsajari do mangulu di bagasan hakaristenon natutu songod dia do mangulu di bagasan hakaristenon natutu dia mampu mengucap syukur walaupun kekurangan. Dia mampu madok mau lihat itu di Batak. Dia tidak mau meninggalkan Tuhan sebentar. Apapun alasannya, dia selalu bersyukur dan menyatakan seberapapun yang Tuhan berikan kepada saya, itu dari Tuhan, itu berkat saya, itu yang akan saya pakai untuk mencukupi kebutuhan saya, untuk memuliakan nama Tuhan. Jadi nama dokon ikon pasrah mahita, toh daong. Kita juga berusaha, berdoa supaya kita meningkatkan ekonomi kita, kehidupan kita. Alai sotung mengapiak kita. Molotung peta bading-bading tu halak memotivasi kita mai. Biarkan Tuhan bekerja. Biarkan Tuhan bekerja dengan berkat yang tak seberapa itu. Ay marasing-asing do pasu-pasu tate. Marasing-asing do amang. Betuau pasu-pasu om mani dagikon. Om pasu-pasu dia. Siya puluh na sebut hamu. Kan itu kan. Bamolo binereng dok kan asing tu paning. Arong mano 40-on. Arong no 35. Unang mga piak kamu tuaw. So hujalon rupaning. Ay borak do hujalon rupaning. Mamakisipatu pengamawal rupaning. Tapi itulah dulu kita harus sadari bersyukur. Hidup Kristen jika Tuhan memberi seadanya syukuri. Berapapun itu amanginang. Unang gabi mangapian hita tu halak. Gabi ujago halak sa kita daong. Rap jago do hita di juluni di bata. Rap jago do hita di juluni di bata. Jangan pernah komplain dengan Tuhan. Kalau Tuhan belum memberikan, sabar. Jangan pernah komplain. Nikmati apa yang ada. Dan jika Tuhan memberi lebih, ingat untuk berbagi kepada orang lain. Hidup Kristen. Ido hakaristenun nata persiajari, nata haporsiai di bagasan ngulut tahun. Belajar menikmati apa yang ada. Maul tu yang manginang. Ya. Apalagi mau mangan, hati. Lagi batu kau. Jadi pinarwadon melutu pesta. Las doroha melutu pesta i baru paning. Wah. Apalagi masih nasi kotak do temang. Nasi kotak do pete. Tua di mapung nasi kotak do penaraki bagasan. Molo ningok do so nasi kotak na julu na brown. Di bema sebel na somanon. Tulu halak do disi. Ale hukatok do habis na di bejay siya na 10 halak isan rupaning. Ya. Kubereng aduh. Kenapa begitu? Tuhan kasih, mari berbagi. Ay na maulan berbagi on. Mau berbagi. Di bahani songoni do na masa
hati hai di partikian si Samuel di bagasan turpuk tahun. Orang Israel tidak pernah puas dengan campur tangan Tuhan dalam kehidupan mereka. Perjalanan bangsoi mulai sian Misir ido di hati dakon di bata marhiti di pitui dungini na Jehovah matu si Samuel tangihon maswara ni bangsoi disalut na nidok nasidai tuho aidada ho audo nabi nolokon nasida disi asa unang be au raja nasida suman tu saluhut pabayanan ni akka nabi nasida ola ni ari ujua manugion nasida ruar sian Misir. Ini luar biasanya orang Israel, gampang melupakan berkat Tuhan. Soni do nang hita karena modernon, termasuk sonari. Nang pengwa sudi bangso terlepas amanginang fanatisme tua ka bangso Israel ate terlepas maju. Sian sisi kemanusiaan, mau sa huberengi do paning madituk ate-ate. Buado naingon. Nian itu urusan politik silahkan. Ale buah sama korban gudang rupaning. Israel sering lupa bahwa Tuhan begitu baik. Burju nasida, burju di batatu di tu Israel. Mulai sian Mesir, mulai sebelum borhak nasida, 10 tulah di lot debata. Negosiasi si Musa do si Firaun hampir kalah. Dan selalu perjuangan Tuhan buama asa kaluar on bangson, asa sonang nasida, unang gabi diperbudak do nasida di si. Unang gabi di parhatuba binasida di si. Asa malua nasida sian parhatuba nani. HP ala nisa sa ngiris ngurang sa balangate. Dikirim di Batama aka panguhum termasuk masih Samuel. Dungik matua masih Samuel. Adong manakna si Joel do si Abia. Disuruh may manggatihon sikka ni si Samuel. HP anak naupe badang apalah songon bapak ne burju tar songoni dua kajol monate nian adong do istilah dang do tubisian bonana aliang go selion si Joel do si Ebion tunga pardodo ibana do bapak na pangalahon ay rupaning ujung na Roma kaya na tua-tua ni hal Israel ngasari matua ho itu artinya kamu tidak berguna lagi geleng mu peso hasia maaf atong leho madihami raja sada lo manggonggom manguhum hami. Nasutabuna manginang di ayat di 5 di dokon dang dipayuti nasida aka dalammu ope papema dihami sada raja asa ibadah manguhum hami suang songon saluhut bangso perbigu buasa gabi bangso perbigu tudusan buasa gabi tudus-tudusan di bangso perbigui. Sebaik apapun perbegu tetap perbegu. Dan persia di debata. Laos ido na disungguli debata marhiti si Samuel. Uji na mga luwalu Israeli. Paingok nasida. Dan murah-murah. Niuluhon ni raja. Gabi hatubat do map. Gabi hatubat do nung akageleng munay. Disuruh mamarikati madongani rajai. Madongani huretanay. Hacit. Hira nasopos dorohan nasida. Di pangatoyo ni debata di ngulu nasida. Hurian ni Kristus na hinaholongan. Ido na ditaringoti di bagasan turpuk tahun. Di pargugoy di batado. Di pargugoy Jehovah do na posona. Di urupi do hita. Jaladang ledang di pasobun di bata hita. Mardelan. Na tapi gudang akahamalo na tadupi. Pos maruhata di si. Si pata hita do mambek kita susah. Tapi kiri sudi, tabain jalan keluar. HP tong do susah hita. Tahu jimano, songod dia hita mangulu di bagasan hakaris tenon. Ingot tamu matopikon. Di pargugoy Jehovah do naposona. Dan naposona hita. Itu dah. Anakon na doa. Anakon na doa. Dibain Tuhan Yesus anak kona doa. Mula anak na dohita, molo buru na dohita. Isi hita na pasobuhon anak na do buru na humasusay nang. Hugogo be macari, arian nang budari, lau pasikolahon,
Ileki. Ale dong do plesetan na kan. Dibuat 200. Dibuat 500. Nah, memang halak batako na jago mempeleseton rupaning hati. Ale mari kita belajar mangulu di hakaristenun. Di bata mangula do. Manang sadi hari. Tuhan tidak pernah tidur. Unang gabi tatabay arsakta. Songon na masa di turpuk taon. Di arsaki na sida si Samuel. Isi si Samuel. Dang naposo ni Tuhani. Atong taujima. Molotong pe adong si pikirata. Molotong pe adong sesuatu na ikon tacapai. Unang taban. Marsak akadong atay. Tarlumubi di bata. Ay di pargugu di bata do. Akka na posona. Amin. Martangyang mahita. Pasu-pasu hatam Tuhan. Nong tolhas tuhami di bagasan tikyon. Na mangajari hami sa toktong pos rohanami. Di pangatoyo mo di ngulo nami. Diragam ni akahamolon na huwadupi hami. Pangatoyo mido Tuhan au pangasaw kami. Asasonang hami madala niya kapartikyani. Atong parguguy hami, ajari parbisuki hami, ayanak komudu hami. Asabuy tarbek kami Tuhan, lomo ni roham. Pasu-pasu maruasmu, na magudang sa ato na matua, hakabipeci buburon. Dia karagam ni pardalanan ng lunami, dia karagam sita-sita ng sihol ni rohanami, di botohodoy Tuhan. Aha narikot do narumikot di lunami. Molotong pesipata lalap hami, dang hubangidu hami akan na rikot di ngulunami. Alepos roho nami Tuhan, jala porsia do hami, akan na denggani tongosommu do itu hami. Atong dia kasih holi rohanami, diragam ni si holi Tuhan, manang ahabi, dia karokap yanakon, dia ka hasosorang lidak danang, dia ka perkarejuan na dinggan, dia ka pangabahan na dinggan, nang dia ka parsaoran, Odok dia karagam ni siol na asing pe Tuhan. Ilik-ilik nami tu adupamu. Patu upamay. Leho may hubartolo maniruham. Pada usia kami akaparmaraan. Pada usia kami akaungutung bada-bada. Asa mardame-dame hami Tuhan. Asa buhi hami mandok moliate toktong bersyukur hami. Diaka nang sinakapomu neng lehonommu tu hami. Pasu-pasu keluarga Samosir. Dot inang Nurlianti. Ala di basa-basa hokosa dadak bawa di tonga-tonga ni keluarga nasida. Gabi anak kona burjumi Tuhan, magudang di perdagingon nang di partodion, pasu-pasu na torasna, parbisugi nasida. Asa hobar tuha porsiaon do pakirimon nasya kuima, di memehon, di pagudang-gudang ianak kon nasidai. Pasu-pasu akaruasmu, ianak kon ni huriam, nanang majalo pasu-pasu babagason. Malo martugi eko dulu 1000 dohot etrilina buru butar-butar ditikina nang majalo pasu-pasu pagason nasida homatoktung Tuhan pararihon roha nang ulu nasida asa mangaradi nasida Tuhan gabi ama ina na burju na makaporseho na toktong mangasahon guarmu jala toktong nasida Tuhan mangasahon hatam di bagasan pardalanan ng ulu nasida dipukul 10 non di patu pahuriam do padidion na badia tu welu halak danak manang poso-poso pasu-pasu danaki Tuhan marhidi padidioni asa gabi parjabbar nasida di harajommu magudang danaki Tuhan di bagasan lomoni roham pasu-pasu nang akapakubasyan di tonga-tonga ni huriam nanaing patupon ni huriam di bagasan saminggon di pertangyangan do dia ke ulon na asing pe asa toktong las rohania karuas mumaddohoti akka par pakubasyon di tonga-tonga ni huriam hirpasi akka naposom parhaladum asaringgas makubasi huriam sadarion di patupa espehado kunjungan gerejawi tu HKBP Bandung Barat nanuluhon ni nang parditaririn buru sinurat ali Tuhan nunga di bagasan haipason nasida di horasi hosahatu Bandung Barat songsongoni mamuse molo di namadalani nasida di Bandung sahatu namulak annon homana pataruhon di bagasan asini roham sonang nasida mardalan di bagasan haipason pajupang musihami rabdot keluarga di tonga-tonga di bagasan namibi
Huingot tabi nu akaruasmu na di bagasan parsahiton, inang situa burunenggolan, amang El Sidabutar, Jetro Rumah Horbo, amang Uhutapeya, Damiro Manihuruk, Opo Nathanael Bunuh Hasibuan, Febri Malau, Justin Pakpahan na di rumah sakit Pasar Rebo, ranong do pihak kana so huguari hami, pasu-pasu manang nasida Tuhan, akatodong nami dongan nami, ale-ale nami na marsahiti, asa pamalumom mo Tuhan marhiti aka ubat, do si panganon sinumu, marhiti ng aka dokter manang paramedis pe, pasu-pasu na sida Tuhan asiroham, suang-suang manang dia kana marulang tahun di kelahiran do di pernikahan, pasunggulhon tunasida, asa toktong mandok mauleate na sida Tuho, umuloy tabayho umur partikianing, asa tabado ng ringkas ni rohana sida, lau mamujiho, atong hupagonggo po kami ma, daging todo nami Tuho Tuhan, sisa dosa nami, mga saon Jesus Kristus, jalo matanyang nami. Amen. Mari de mahita laos tapasahat mapiliata. Asa berjuang
matangnya kon mapeliata. Ali di batama namin na di Banua Gijang. Hodo harorowan ni saluhut sileon-lehon na dinggan. Do na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami mas yan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silang lehon mi tuhami. Asalam girgir hay mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saot malomoni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa dariyon hanguluan siya pari, si sa madusa nami, songon panisa nami di dusa nidongan na mardusa tuhami, una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asi maruhana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin.